Yes. Siku mene mulungu akutengelani ya. Yes. You know what we are mpasatu. Oh, I receive it. Iwe nawe. Tieno kauko. I receive it. I receive it. Tieno kauko. I receive it. I receive it. Thank you, Lord Jesus. I don't care about the things that you do, I'm satisfied. Quality, quality, what you do, I'm satisfied. Oh yeah, kuda kungu, I'm satisfied. Koma ukale opa mulungu, I'll be satisfied. Abomwe na kola, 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 kola. Abomwe na kola, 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 kola. Mwe na kola, kola. Abale inyende ndafika kale kale. I've been waiting ndaropa gakudija kumabro watu ai sonduli ndafika kale umene koko zomwe ndikuzazo mesa tazibwerani changu nthawi Hi, I'm fine, and how are you? I'm good. Thank you. What are you found here? But I'm just waiting for somebody. Okay. Okay. I just wanted to meet the owner of this place, so I heard the voice. I said, I'm going to have someone else, a sister. You look so fine. Your voice is just good. Oh, I have a thank vacant you. position in my ministry. The voice. I just need a voice. No, thank you. My name Dina Church. Then Dimabanga Gari is You can come to our church. Nights. I don't think it's it's a good possible. one. A church which is leading people to heaven. Church what to But my church is so special. How sure can you be? Moti ino ndikutakuona kale kuti mutalowa kale swimene kumwamba ndi voice yanu matumikidwe yanu ndikutakuona mutakopa so anthu ena voice yokayo ndikutakuona totokhala intercessor wamphamvu utumiki mwa inu ndatakuona utumiki Zona kungokuonani. I just see utumiki ukuthi ena athaso kuona ulemerero wa Mulungu kuzera mwa inu ndithu. Zina lanu nda? Juliana. Okay. Mukhala kuti. Ndimakhala kufupi kwa Chibutula. Okay. Kumaza church zatinayo kale church ya. No, you can just come to our church or just visit one day then. Yeah, maybe to visit. So can I have your number so that maybe I call you and then we can make an arrangement to talk kumana. I don't think my man is gonna like that because then my number anyone I'm a try again. You're married? No, like have a man. But this is purely for ministry. So you can just Sangam say samavuta. Maybe you are bad news, that's why maybe. So some organizations so. Okay. So from here we get out. Abantu dija kai muntu nde mwina tikumana panjapo poti nthawe nde tikumana panjapo ndi munthu Alipanjapo. yata kubwera. I just wanted your number, please. Sure. Okay. I just need your number. Chabwino kumesa muti za church It's purely for church. Nothing else. Then you can just put your number here. That's my number. Ndinu pastor ndani? Prophet Chiputo. Okay. Yeah, you can just save and then mutibanga hai, then tuona tibanga machi. Chabwino. Get. So can I just give you something? Panjabo.
because I have gamutanga libanjabu ningokupasani ngati kuti munakhozekera kale tu. No, I just need to bless you because I'm a blessing. I need to bless you too. So Okay. I'm a blessed person, then I just give you something. Gamut. All right. Gamota ndipanje pompa. Yeah. Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management, Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 9 ya ma-attachments. Malo opangira attachments, school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi, ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel kumzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. You should not get worried because whatever you want to have in life, I have it. I have cash. I can give you a lot. Ngati motani pafupi pompa. Just there. Ndema ndetswake ndotana mimi. Si zodi tu pa chine chichose. Mungu cheza hapa. Man of God. What's the meaning of this? What's the meaning? Aneneri. Kuri tisakana mapazi mpaka kuti. But what's the meaning? The meaning of what? Ndi mamu kuchabene mamu ngura mandipasa mamu. Ndiwe tisayambane pano. Amwene Nangokumana ndisikana because ndili pano kuti tiwine nkhosa. omwinye khosa. Mukusina khosa mjinake mwenye. Sayidege ndokuza kuti ndabusa wa. Blessed man of God. Amwene. I wanted just to bless this woman. Sister Waine. She's a blessing. Sister Waine. But she's a blessing. Pano, my girl. Oh my, you gotta The Holy understand. Spirit is telling me something about this is the day. You know what I'm saying? He's gonna No. The things that you do, I'm satisfied. Quality, what you do, I'm satisfied. Oh yeah, kuda kungu, I'm satisfied. Koma ukale opa mulungu, I'll be satisfied. Abomwe na kola. Abomwe na kola. Mwe na kola. Ino kukolopa sili makolopa yonjo ya. Nanga sikuyamba ntchito sinagwirepo nde ndiphunzira pang'ono. Abongo. Inde ndakutengani faja mavuto anu. Komano at least anthu muno mwaziona muli clean. Ayi mawa ndiyesetsa. Yes. Mawa muzaona kusintha ndithu. Madziwa muno mumabwera mabwana osiyana-siyana. Andudzi. Ndiyazapeza zina zake omwe. Ayi mawa muona kusintha ndithu. Tiyembekezere kusintha ako mayi wanga. Muyembekezere kusintha. Yes. Yesetsa. Okay. Ndithu. Mutatero ndio lezi takhala bwino. Ayi ndithu mawa kusintha bwino.
inyumayo uleja kufasa ndabungu zako osandangana mondopeza ndangana mondopeza ile ufuna ndifaseni ndani mwaita kufasa ndabungu zanu pano umafuna ndifaseni ndani chipungo simechi chinabwera foni munapereka mimba kenaka mwati iyayi pano pono tigulise mwana wa Numayo sister wa Numayo tisapana amwene ineto ndima ndinakuzanekale kuti ndale isisi mwachipa nazo nakuzanekale nakuzanapanga anapereka mimba ngona pano akupanga zoti sister wayi atenge mimba kwina kwani akutumika tu awa akutumikira nenere wina akakwati chikutu akutuma kuti azipanga za ineyo ndigwe mundale chifukwa chokuti awawa sister wanga apereke kwa nenye amene kunena vali kofikwa ndenda bwera ndifana ndikuzire kuti ndale zaine ndinakuzakale ako chimwene wanga kunena kuti sizakati zakuza ochepa nazo kwambiri ndimaifera patali iyi ndi ndale undibweresera perekete crew muno kumaona ngati unena kuti yancha komanso ni master basi kuja kufasa ni msaluni kuno fasa ndu amwene you cannot intimidate me in my own game last time I'm the lion here ngati mukumbukira bwino last time ndinanauja ndimadziwa chicho chimukupanga kunyumba kwanu nakuza zoto ngwavala box akayo ndi wapepo ndimakhanda zoto ngovala box wapepo ndimakhanda kudziwa ndale zeti mapanga izi ndale zolonda na mabazi amwene ngati ndiba unandoona bwanta bwera kwanu kuzakulonda ine have you ever seen me have you ever seen this face in your restaurant ulindika restaurant kako kutako unandoona bwenta bwera mwe iwe ubwere bwanji kwa ine ngati ndinapanga nawe zifuka what kind of politics are you praying so amwene mundifinyaka ndifuna ndikuze ndisiro khadi menda bwerera ndikunayo kunoko ndiyasimpo kwambiri ndifuna ndizangu kuuzani kuti ndamva kuti zikupitirirabe ndipo amene ujali mneneri uja akutupidwa ndi iweyo ndifuna ndikuuza zikapitirira zimene iyi ndiwoni nyomalizira zikangoti zapitirira ndikuwauzawo mukuva mongo zawo zikangoti zapitirira iyi ndi woni yomalizira apo nembeni uzandiva kuwauza zoti Numayo uja ndikuti ndikuuzaziwe kuti who this Numayo is all about. You cannot intimidate me anyway. Yeah, I will intimidate you. Hey, what the hell you doing? Mwana wako. No, you're strangling my neck. Come on. Yes, uzivesera. And you know what? That's my precious time. I'm going. Come on next time. Kungo vaso nchipidwe wenu ukupitirira. Achimweni. Ndichitana. So you think I'm intimidated? I don't care. Because of this. I don't care whether I'm intimidated. This little rat cannot do anything to me. I'm the lion here. That's what it That's what it is, brother. Where's my neck? Hey, see. Hey, what the hell are you doing? Last warning. Come on. No, I'm Joe. Usakanise ngaduna kuti ndale ndiyo mokupanga babayi. I learned this city and I will win. Ukona ngati ndindale mwapanga babayi. No. That's a stupid politics. Hello, Chief. Hello. Yeah, I hope you're fine. And Masira Boy. I hope I'm fine. Yet you see my neck. Yeah, I just made the facts. Those thugs want to intimidate me here. And then you're saying, hope you're fine. Are you mocking me? No, I actually wanted to find Can't you see the condition that I'm there in? I can see the horrible situation. And then you're saying, I can visualize. you hope I'm cool with this, right? Anyamala atanguika wanzi. Kuiba Yesu sinema phone alampanga na. What's what you got? Of course we made them some. Tinagumana nao ntaina aje kwa sindi panga nao associate. And what the hell do you want here? Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management, Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 4 ya ma-attachments. Malo opangira attachments school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality
muchapita building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel ku Mzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality redefined. Yeah, so I came to Cindy, like I have some financial problems, so I wanted to ask for help because in the resort You are the same guy. Amenemuna Muzerezesa Dave, my own nephew here. And then Mugwera, Kumazandi said, no, Nabwera is serious. 14 and see, serious. Get out. I mean, I should go like that. Get the hell out of here. I may end up dying, you know. Get out. Am I going to do? Okay, anyway. Ahongo. Ngamene ndale zoma kusewera, sindale zabino ya. Zoma grana tubi? Ndale inetu sinembe ndabira alindika restaurant yangu na wego. Oh. Have never even a single day without umego kampanga zoma mama banga ye. I think amandoba. Amadwa unena kuti amjo. Side hii ili manja mwaine ndo zao ina. You know, I cannot be shaken. Because movers are shaking. And I'm not shaking. I'm Joe. I learned this city and do it. Do it. And no, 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 Kwambi. Zizateke nditumza imi. Oh. Azapange manyazi. Kwambi. Ndamva zoti sundugwira kuno ntchito koma ndiyesetsa. Mona kusinza mawali ndi. Basi nyamukanga. Station. Nda professor Loani Kotsegura. Yeah, man of God. Zikuenda koma? Sizikuenda koma. Mukuoneka kuti you are stressed up. So phone ma network imene apa njirapo. Kasinde mamva bwino kuti mati bwanji. Mwene nyuma. Kosile. Wataniso. Anandigwira kosile. Anabwera ku club kwanga kuja. Kodi nyuma ili bwanji kodi? Because ineso ndi mzitu. Nabwera kuja ku US kuja. Chimozimozitu. Like serious? Akupanga attack ifeyo. So if we need to strategize, otherwise that kuiteka ati munthu amene yutu. Chifukwa ine mafuna kundigwira because naona ka munthu kansikana kabwino akandati ayi akabwere mufumu wanga yako izi ndendati iyayi they go on tikutuluka paja they go on zimene waonazo zaliso za go on atufuna ayi kumano sibwino. But how are you feeling? A bit better. A bit better. Baba mandi toago. Kumano but guy, umaenda ndizi mapauda zina zake. I think anabanda nyamata awili. Kina yake ndevu tichenjere. Chifukwa kunena kuti ife tena tichenjere ngati njoka. Tete pange strategize. Nimeona ngati inomo mupemphererapo yabe mabouncer ndino nomwe mano tichenjere ngati njoka atu. Ndi safety moyo uvu ni moyo uvu. Uzimu kapemphera umafunika at least uige action. So action, let's bring my bodyguards. Ndifanya ma prophet makhaso ni ma bodyguards. Indetu. Ndi madabo extra security. Kuti tikhale otetezeka kuzose zose. Like serious? Yes. Little. So I think nitakuita nani Dave muna mangomva kanzukulu kanga kamwana ka sister kacha. Yes. Nimakuza nolena kuti sikali bwino. I remember you told me. Yeah. Yeah, papa zachitika bwino because yesterday
nali kuphiri, and I heard a voice concerning you. Zina lanu linabwera katatu. Kuzayankhula koyamba ndati mwina sinamve bwinobwino. Akuzachulaso ndati I think I should go and pray for mwana wao. That's why mutayankhula mutaimba kunyinazo I think zikumalemba okwaniritsidwa. Mondo zoti mulungu mpaka mayankhula wapite kwa ngocho wandiyankhula. Lero chisomo chili mnyumba ino. Ndekuti tichedweranji nanga. Amayi. Tabwera. Wachita naso chimunthu chija. Chimunthu chijali kutinta ndefu ni munthu nati pastor uyu. Imweso namwe. Amayi. Kwezi winungu kulikisika cha. Amayi na. Ni kwezi la mudi. Mwachena mudida. Ife tindi sonkhano. Sonkhano? Usandichedwese naso za jerianu. Ili ndupita kwa sonkhano. Sonkhano waja? Ife aje amabanki mkonde. Tindi sonkhano watu wapachaka. Tufuna tikakonze kuti kodi aliyesa atenga zingati. Kuona. Okay. Ndaita nanzanga ipacha mumadziwa ndi prophet. Kutaza mupempherere David. Ona maumwewa. Alikonko kwa mateve. Aliko. Alikonko agona. Kamuzuse. Chisomo chili mnyumba ino msiku la lero. Kamuzuse nayo. Kamuzuse ine. Takamtengeni. Mumbweresi. Timpempherere. Osadandaula. Nditu. Paka mulungu kuyankhulani. Anandiyankhula ndithu za ino. Ndipo lero David akuyalula mpasa yake. Ndipo muona za zikulu zimene mulungu amachita. Mu machitidwe 3 verse ya 1 to 10 muli nkhani yokhuzana ndi munthu amene amakhala pa khomo la kachisi lotchedwa lokongola, ndipo amene atakumana ndi Yohane komanso Petro anamuwuza kuti nyamuka, ndipo anayenda nalowanso mchalichi nalemekeza mulungu. Siku la lero brother wanga ndiloti niyo musangalale ngati mene anasangalira munthu amene. Ndipo anthu anamuona nazizwa kuti munthu uyu anali upunduka amakhala pa khomo, koma lero kwatani wabwera mkati mkachisi. Zichitikaso lero mwana wanu achira, ndipo ine igo wanu ndimuchirisa. Kusadandaule nazo yayi. Lazima mutenga ndi mphamvu. Osadandaule. Mulungu wathu ndochita. Kapena Mungu yankhula to man of God. Mukudziwa amene amavutira koma ine Mulungu anga achita. Like serious? Amachirisa. Ola mai, idani sona mwambaso nganga nao. Somebody entertain is wonders. No entertaining demons. Sanga kuphela. Siyani guys. Bachaka. Maya shamandare kotobo hondare yakaba. Rikandari yoke semana. Namkasikeni basa. Ngwadiseni apati mpempherere. Lero ndi siku lake lokuti alandile machiriso. Muzina la Yesu. Don't worry. Psalms 20 verse 7 ena atama magaleta makavalo kwa maifeo timadalira mulungu wathu. Ndipo mulungu wa ine mulungu wa igowan akuchirisa musiku la lero. Osadandaula naye man. Osadandaula naye. Tentipemphere. In the mighty name of Jesus, I glorify you, God, because you are the one who created David. I know, Father, you're going to rescue him today from the jaws of darkness. In the mighty name of Jesus, I'm laying a hand on him. I know, God, you're doing it, O Lord. Like you did to that woman who was suffering. You gave her the victory. Samuka.
samuka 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 mzimu wa Yesu samuka mtumbi lake bali konse chili chonse chimene suna zake Mulungu chizulime mzina la Yesu out mzina la Yesu out mzina la Yesu out mzina la Yesu mzina la Yesu nyekesa tikunyekesa mphamvu ina iliyonse ya kumidima akali bwino teva mene mzina la Yesu akali bwino confess in the name of Jesus Satana out Satana out Satana out akuchula nyuma anakupeteka mwanayu amai mesa ni maguzani kudi nyuma yawe pia kufunisisa mwanayu achila maona achila ndufuna ndivale ndizipita kunsongana ndingi wayamba kumalo muteka kuwenda kwanga kubatika sofa bakakutenga sindiria ama yanga achira mwana wangu mzina la Yesu chiwanja chonse chisamuke mpaka kumengeza mloto onekesha mtumbi lake mubongo Satana samuka simu wa misala aya basi samenya akumpempelera ndijikutwa amene out now in the name of Jesus